Simudzaupeza mtendere pa dziko lapansi. Pansi pano palibe mtendere. Ngakhale mujijirike kulimbikira ntchito, koma Yehova saidi, simudzaupeza mtendere pa dziko lapansi. Olo mumenyani, kuswana ndi kuphana, koma Yesu ngati mwamuyika kumbali, dziwani ndati simudzaununkha mtendere pa dziko lapansi. Mungatchuke kutamika ndi kupatsidwa mayina aulemerero, koma mvetsetsani, Yesu ngwa ulemu wake, ngati mwamutaya simudzaupeza mtendere pa dziko lapansi. Mungakhale mutchene, ngakhale mudye wanyatinyati buledi ndi sitoko, ngakhale mumwe ukhathamira ndi mkaka tiyi, mutakhala pa wandakhuta ndalema mpando, simudzaununkha mtendere pa dziko lapansi. Kupemphera muchitako, pempherani, dumphani, koma ngati la Yesu dzina mulitchula mchibwanabwana, musakayike ndati simudzaupeza mtendere pa dziko lapansi. Umphawi, nkhondo, njala, zidani ndi kusalolelana zilimo kale m'buku lopatulika, koma tsoka kwa iye wokwaniritsa malembo. Ndati maso anu asatsekeke, makutu anu asagonthe. Yang'anirani monga kalulu, imikani mapirikaniro anu. Sizachilendo mukunyambititsa maso anuzi. Ndati upo wake si walero, koma ndati ndi zina mwa zopezeka mu Vision 2020. Potengeka nazo mpaka Yesu asaidi, simudzaupeza mtendere pa dziko lapansi. Kulakalaka kukhala chifupifupi ndi namalenga kulipo, koma ngati Yesu mumuyiwala, ndati simudzaupeza mtendere pa dziko lapansi. Kukwera galimoto zopuma ndi zapamwamba, kudya zonona ndi zofewa, dziwani si mtendere ngati Yesu wakuthawani. Ingodziwani ndati simudzaupeza mtendere pa dziko lapansi. Mungayende mulengalenga, fungo la mafuta onunkhira litabisa chimunthumunthu chanu, simudzaupeza mtendere pa dziko lapansi. Amuna anu amakulepheretsani kupembedza mayi, akazi anu mumachijirika nawowo bambo, mafiansi akukutherani ndalamawo kuyiwala nawo Yehova chinyamata, afunseni ndati, koma simudzaupeza mtendere pa dziko lapansi. Mavuto pa dziko lapansi achita kweve apawa, anthu kuphana dzuwa lili kobo opanda mantha, matenda opanda mankhwala akuzunzawa, maliro atupitsa zikope ndi misonzi yosakata, indo yokhetsedwa ngati mtsinje wogwa pa chigwa cha mwala, kupemphera kwa sizoni kwabowokaku ngati mbozi za mmera zavutazi. Zinazi ndati ndi mavuto olamitsa, koma na pansi pano simudzaupeza mtendere pa dziko lapansi. Konzekerani kudzanyambititsa maso anu mtendere uli kudzawo. Uwo udzaphwasule ufumu uwu walefula ndi kubweretsa khwambi mu mchenga wa anthu ochuluka, ufumu wolimba ndi wa ulamuliro wokomera onse, ufumu wopukuta misonzi ya olira ndi kuwapatsa chimwemwe chosatha, ufumu uwo udzathetse njala ndi umphawi, ufumu uwo udzathetse kudzikonda ndi kusalabadira ena. Uwo ndiye ufumu wa Yesu. Zedi pa dziko lapansi pano palibe mtendere. Kugwira ntchito koma kugona osadya, kukhulupirika koma kukhumudwitsidwa, kudzipereka koma kuperekedwa, kuseketsa koma kusekedwa, kukonda koma kudedwa, kuthandiza koma kukanidwa. Pa dziko lapansi simudzaupeza mtendere pa dziko lapansi. Koma tsekulani maso anu muyang'ane kumwamba, thambo latsekuka, mawu aulemerero amveka posachedwa. Limba mtima, pukuta misozi, poti mtendere wosatha uli kubwera posachedwa, atero Yehova. Koma na pa dziko lapansi, ndati na pa dziko lapansi apa simudzaupeza mtendere pa dziko lapansi. Sitidzaupeza mtendere pa dziko lapansi. Sitidzaupeza mtendere pa dziko lapansi. Mzinda owalawo, Yerusalemu, mzinda wa mtendere, ngakhale mtendere usowe mdziko lapansi, usana ndi usiku tiyanga.